Penaken kebaktian minggunta i bas wari si sendah, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 278, siendeken kari ayat pemena saja. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. I ja, Tuhan, i bas wari pepagi enda, Bapa, enggo ka kami piga-piga jemaat Tuhan enggo banci pulung i rumahNdu si badia enda. Bage ka pe, Tuhan, turang senina kami si mengikuti ibadah secara live streaming i rumah nari. Ate kami, Bapa, mbenaken kebaktian minggu kami i bas wari si sendah. Tuhan, Kam si masu-masu kerina kami, Bapa, si ngelakoken pelayanan i bas ibadah minggu kami enda. Ertoto kami, Tuhan, kerna pendeta kami, Pendeta Saul Ginting, si mbereken firman Tuhan i bas khotbah minggu kami wari si sendah. Kam si masu-masu pendeta kami enda, Bapa, i bas kerina persikapenna, Bapa, gelah i bas ia kari mereken kata Dibata man kami, tuhu-tuhu gelar Tuhan terpuji. Bage ka pe, Tuhan, kerna diaken kami, diaken Bapa Erdin Tarigan, si ngelakuken tugas sebagai liturgos i bas wari si sendah. Kam si masu-masu diaken kami enda, Tuhan, KesahNdu si Badia si ngurapi ia, gelah i bas pelayanan si lakokenna i bas wari si sendah pe, Tuhan, kerinana banci erdalan alu mehuli. Kam si masu-masu song leader ras organis kami, tim multimedia kami, Tuhan, terlebih-lebih, Bapa, internet si pake kami, Bapa. Gelah kerina, Bapa, perdalan ibadah kami, i bas kami benaken nari seh kari pendungina, Bapa, kerinana banci erdalan alu mehuli. Pasu-pasundu kami si pulung i bas gereja enda, Bapa, bage pe turang senina kami si rumah, Bapa, gelah tuhu-tuhu aminna la kami ras-ras i bas ngelakoken ibadah minggu enda, Bapa, tapi Kesah Si Badia si banci pejumpaken kami, janah banci ilakoken kami kataNdu i bas wari si sendah. Enda me sembah toto kami, Tuhan, reh kami man baNdu i bas sada gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, kita si pulung ngikuti kebaktian i gereja enda, bage pe man bandu kekelengen kami si ngikuti ibadah secara live streaming i rumah. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, janah kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta, Minggu 18 Oktober tahun 2020, si pengkhotbah i bas wari si sendah emkapken pendetata, Pendeta Saul Ginting i bas GBKP Galaksi nari, peliturgita Diaken Mulyadi Tarigan. Janah si khotbah i bas Minggu tanggal 25 Oktober tahun 2020, emkapken pendetata Krismori Veronica Beru Ginting, janah peliturgina pagi diakenta Cornelius Sitepu. Ibadah anak KKR kelas balita ras kecil, i bas wari enda ilakoken secara live streaming, ilakoken kari i bas jam 10.45, Janah untuk anak kelas tanggung ras remaja, ibenaken kari jam 5.30 WIB, jam 4 keraben. Si khotbah kari i bas anak kecil ras balita emkapken Nande Ian Surbakti, pendampingna Putri Tarigan ras Rina Beru Barus. Si khotbah kari i bas kelas anak tanggung ras remaja emkapken pertuanta Julianus Limbeng, pendampingna kari Rosmenda. Sermon guru KAKR i bas Minggu tanggal 25 bulan 10 tahun 2020 ilakoken kari secara Zoom i bas wari Minggu ibenaken jam 19 WIB, ibabai kari diakenta diaken Bapa Kecita Sitepu. Erlajar kerna katekisasi, i bas wari si sendah ilakoken pelajaran 39 ras 40, ibabai kari pertuanta Jesaya Bangun. Janah katekisasi i bas tanggal 25 Oktober tahun 2020 secara Zoom, enda kari pelajaran 41 ras 42 ibabai pendetanta Pendeta Krismori Tarigan. Janah erlajar aloken kerna anak, untuk anak Tario, Nevanda Sitepu ras Susanta beru Perangin-angin, i bas tanggal 18 Oktober wari enda ibenaken jam 14 WIB, ibabai oleh pertuanta Fitri Bangun. Janah erlajar aloken untuk Rio ras Susanta, i bas tanggal 24 Oktober 2020 ibabai Pertua Ruslan Surbakti, ras i bas tanggal 25 Oktober kari ibabai oleh pertuanta Fitri Bangun. Momo si peduaken. Pemasu-masun perjabun anakta Devin Prio Sasongko Tarigan ras Yoli Anastasia Barus ilakoken i bas tanggal 24 Oktober tahun 2020, ibenaken pukul 8 pagi, jam 8 erpagi-pagi. Janah persikapen pemasu-masun enda ilakoken i bas tanggal 23 Oktober, wari Jumat, ibenaken kari jam 18 WIB ntah pe jam 6 keraben. Si mabai kari persikapen emkapken diakenta diaken Mulyadi Tarigan. Bidang diakonia. Selamat ninta man keluarga Bapa Neymar Purba, erkiteken enggo tubuh sada agi Neymar si tergelar Jopanka Lovata beru Purba, nande ras anak lit i bas sehat-sehat. Bage pe kerna ngapuli secara runggun man turang seninanta, keluarga Jepri Sembiring ntah pe Bapa Alona Sembiring sektor Bojong Menteng 2, ilakoken secara Zoom i bas tanggal 22 Oktober tahun 2020 ntah pe wari Kamis enda, ibenaken i bas jam 19.30 berngi. Protokol kari emkapken diakenta Bapa Pini Sinuraya, si maba renungen kari Pendetata Krismori Veronica beru Ginting, si mewakili kerina kategorial emkapken kategorial Mamre, Bapa Angel Perangin-angin, si mewakili runggun kari pertuanta Bapa Nathan Bangun, janah doa penutup kari pertua Bapa Raisa Depari. Kerna musyawarah ngawan. Runggun gereja merencanaken iban musyawarah ngawan i bas wari enda, ibenaken jam 17 WIB ntah pe jam 5 keraben melalui link Zoom meeting. Jadi man bandu kerina perwakilan kategorial bage pe pengurus PJJ ras kerina pertua diaken ras pendeta banci muat bagin i bas musyawarah ngawan enda. Runggun gereja ngataken selamat ulang tahun man kategorial Moria si pe-63 tahunken, Tuhan si masu-masu. Bage pe runggun gereja ngataken selamat ulang tahun man kerina ngawan ni perpulungen si berulang tahun i bas minggu enda. Kata penaruh. Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Dibata nepa dilaki ras diberu Duana ia idilo guna ndemi dingen pekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanen bage pe ras kesaksin arah kengasupen si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Mari kita bengket ku bas kebaktian enda alu dem kehamaten man Dibata. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 278, siendeken kari ayat 2 ras peteluken. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, tah pe invokasio. Ukurkenlah mbages-mbages ope denga idalankenndu, maka kai si ialokenndu tuhu-tuhu mehuli jadina. Kuan-kuanen 4 ayat 26. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 433 ayat pemena ras peteluken. Bye-bye, song leader. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Enda silakoken kari secara responsoria. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda. E me si erbanca kita meherga. Erkiteken si e sisehken puji-pujinta man Dibata. Tendingku muji Kam, Tuhan, meriah ukurku perbahan Kam penebusku. Sabap enggo ingetNa aku kawanNa si meteruk, genduari nari kerina kalak ngataken maka aku sangap. Sabap Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man bandu, badia me gelarNa. IcidahkenNa kuah ateNa man bangku si kemalangen man baNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. IngetNa padan si enggo ibahanNa ras nini-niningku, janah reh Ia nampati aku kawanNa. Sipuji ka Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 395 ayat pemena ras peduaken. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anak ertande. Ipekena-kenana dingen iteguna kita i bas ndalani geluh enda. Keleng atena la ersibar, gia anak-anakna la ngantusi ia. Ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandenta i bas jabu. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta? Paksa teneng. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo njujurken Dibata i bas geluhta? Paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata. O Tuhan, megati kami mehuli diri kami saja, kami lupa ngaloken ras ngergani nande i tengah-tengah jabu. O Tuhan, kelengi min kami. O Tuhan, megatilah kupakeken pendilondu selaku nande i bas geluhku, e maka mekuah min atendu kempak aku, sampati min aku. Paksa teneng. Siakuken salah lepakta alu ngendeken Kitab Ende-enden 362 ayat pemena ras peduaken. Kita pengalemi dosa, perpulungen alu mehamat, tedis kerina. Selaku perseruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam guna jadi nande dingen si mereken nande man bandu guna iergaindu i bas geluhndu. Kupegegehi kam, kualemi salah ras lepakndu, ernalemlah man bangku. Sidahi dingen sipuji Tuhan si enggo ngalemi dosanta arah Kitab Ende-enden 374 ayat 1 ras 2. Perpulungen kundul kam. Mari sidengkehken sada persembahan pujin i bas anak KAKR-ta nari. Ibu, kaulah matahariku, terang dalam gelapku. Kau tuntun aku di jalan yang berliku, yang penuh batu. Ucapanmu bagikan kamus hidupku. Aku berteduh di dalam naungan doamu, Ibu. Kau buang waktumu tanpa penat untuk aku. Kau buat kasih sayangmu menjadi rutinitas yang sering kulupakan. Terima kasih, Ibu, sudah menjagaku hingga saat ini. Memberiku cinta dengan cintamu, akhirnya merasakan kehangatan di dalam hidupku. Hanya doa yang tak kubalaskan kepadamu. Aku mencintaimu, Ibuku sayang. I love you, Ibu. Selamat ulang tahun, Maria. Kitab Padan si Mbaru nari, Kitab Titus bindu 2 ayat 3 seh 5. Ogeken kami secara tunggal jenda nari, kam ogekenca bas ukurndu masing-masing. Titus bindu 2 ayat 3 seh 5 bagenda katana, "Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna, gelah alu bage ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari." Si jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata, guna ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta, ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas lias ateNdu banci ibengketi kami kebaktin Minggu wari enda. Tambah keriahen ukur kami i bas wari Minggu enda, iperingeti kami ulang tahun Moria se-GBKP 63 tahun. Metedeh kal ate kami, kepentaren surgawi mpengasup kami guna ngangkai kataNdu, gelah ngasup kami ndalanken si ngena ateNdu i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, Tuhan, pakekenNdu kemahenNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, alokenNdu pertoton kami. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda, si igelari pe Minggu Moria. Ibuat i bas Masmur 131, ayat 1 seh ku ayat si peteluken. Masmur 131 ayat 1 seh 3. Bagi enggo iaturken tengah-tengah gerejanta, enda si ogeken secara responsoria, kami kari ngogeken tulisenna si arah pinggir, janah kam kerina perpulungen si kelengi Tuhan, ngogeken tulisenna si arah ku bas ia. Adi enggo sikap Pustaka Si Badianta, Masmur 131 ayat 1 seh 3, si ogeken secara responsoria, kami ngogeken si arah pinggir tulisenna, kam ngogeken si arah ku basna. E maka jenda judul perikopna, Ernalem man Tuhan, Masmur Daud. O Tuhan, aku la meganjang rukur. La megombang pe. La kuayaki perkara-perkara si mbelin. Ntah pe perkara-perkara si menakan kuakap. Tapi enggo puas dingen dame pe kuakap, bali ras sekalak anak dame iakapna i bas ampun nandena. Bage me damena pusuhku. O Israel, ernalemlah man Tuhan. Genduari nari seh rasa lalap. Ya, enda me Kata Dibata si jadi renungenta. Syalom. Mejuah-juah. Aloken salam kami, salam sehat, kuat di dalam Tuhan. Mari sipraktekken. Salam sehat, kuat di dalam Tuhan. Ya, kita tek perkataan e me toto, janah toto e erkuasa. E maka i bas selitna pandemi Covid-19 enda, sikataken rusur, sehat megegeh i bas Tuhan, gelah sehat megegeh kita i bas ndalani kegeluhen. Amin. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, perlebe ning kami selamat ulang tahun man bandu Moria. Khususna kam si bas gereja enda, bage pe kam si rumah kerinana. Sebab luar biasa kehadiren pernanden tengah-tengah doni enda. Sebab bage buena jelma tengah-tengah doni enda, kerina lit arah pernanden. La lit si tubuh la arah pernanden. E maka enggo kam hebat e, maksudku. Bicara uga pe ganjangna pangkat-pangkat bas doni enda, ise pe ia tubuh i bas pernanden nari. E maka luar biasa. Saja i bas si enda pe tentu ipersingeti ka kita, uga kita tole ngergai nande, e man banta KKR Permata Mamre. Adi sibayangken uga pernanden natang-natang kegeluhenta, minimal mungkin secara normal 9 bulan i bas bertin, la banci sitik pe iamparken. Mela lit pernanden e, enggo latih kan lagi amparken lebih sekali ya. Mela lit me bage kin. Ku ja pe ibaba. Tunduh man erkai pe baba-baba, enda luar biasa, luar biasa. Adina nini Karo marenda katakenna man kami, "Nakku, e ula kal kam mejarjar man nandendu. Ula kal toganindu nandendu. Adi kasarna, nakku," nina. "Asa batu penggilingen e banci nge enggo panna kotorenndu," nina. Memang zaman nai, janah dingding-dingding ka, kuture ka anak e, je kang ceboki terus kam man ka ia, me bage kin, nai adi gundari labo bage kal situhuna bage kin. Ertina bage nina, simbona pe enggo ijemaki nandendu e, nina. E maka la banci lang kita harus mehamat ngergaken pernanden. Bage me pe mulai kita tubuh secara normal 2 tahun ka isusui, la banci itadingken. La ka banci gantiken, ape ka adina nai kuta-kuta la ka lit susu penggantina me bage kin. E maka alu bage ate kami ngatakenca maka tuhu-tuhu luar biasa Moria enggo berkarya i bas kegeluhen enda. Jenari Cok Dogol ngatakenca salah sada ciri GBKP e me, i ja pagi teremen pulung diberu asa dilaki, e pasti GBKP nina. E maka sidah ka nge, e maka Moria-Moria lebih aktif ka nge asa Mamre, me bage kin. Berarti nina GBKP enda situhuna dibangun oleh Moria-Moria si aktif i tengah-tengah gereja. Bicara Moria la ku gereja nina, enggo me kosong kerina gereja nina. Jadi alu bage situhuna GBKP pe bersyukur kal alu litna Moria tengah-tengah gerejanta. Jenari perpulungen si kelengi Tuhan, adina kentisik kita nulih ku bas Kata Dibata si jadi renungenta, tentu ibabai kita ku bas sada realita kegeluhen, maka labo lit manusia si bebas i bas persoalen nari. Ape ka kita jaman genduari enda, litna Covid-19 enda, adi idah kami korban-korban si luar biasa, korban-korban si berpendidiken, pejabat negara, dokter, si melala korbanna. Alu bage ngatakenca orang berpendidikan pun ada persoalannya. Bage pe kerina kita masing-masing punya problem i bas litna Covid-19 enda. Langa ka kita ngerana soal persoalen-persoalen si deban. Adi kami mengkategoriken lit telu penyebab persoalen i tengah-tengah kegeluhenta. Si pertama e me ulahta sendiri, erkite-kiteken perilakunta si la pas. E maka e ngerehken ulih si la menguntungken man banta, si erbanca latih siakap nggeluh. Jenari si peduaken e me erkite-kiteken perilaku kalak si deban. Kalak si erulah-ulah, kita si kena akibatna. Kalak si man nangka, kita kena getahna. E pe megati terjadi i bas kegeluhenta. Bage pe si peteluken, persoalen si ijinken Dibata terjadi tengah-tengah doni enda, termasuk Covid e, ise pe la sieteh ise si salah, i ja nari rehna. Litna bencana-bencana alam, la sieteh i ja nari rehna, tapi e ijinken Dibata terjadi i bas kegeluhen enda. Alu kata si deban ate kami ngatakenca, ketika kita menghadapi persoalen, adi ninta ndai labo lit jelma bebas i bas persoalen nari, ku ja kita lawes? Ise andalenta? Ku ja kita erlebuh? Kai si harus ilakoken? Enda me si jadi perenungenta arah si kataken permasmur i jenda. Masmur enda masmur ziarah, masmur Daud. Bagi sieteh sendiri, aminna pe luar biasa pasu-pasu si ibereken Dibata man Daud. Tapi mungkin ndatken pasu-pasu si luar biasa i bas Dibata nari, seri ka nge proses si harus inanamina alu litna kiniseran-kiniseran. E maka adina sibaca Masmur 27 ayat 10 memang agak berbeda terjemahan bahasa Karo ras bahasa Indonesia. "Sekalipun aku ditinggalkan oleh ayah ibuku, tetapi Tuhan yang menyambut aku." Bahasa Indonesiana, menyambut. Menyambut e, terjemahken ku bahasa Karo, banci ka nge e ngalo-ngalo. Ngalo-ngalo. Adi bas bahasa Karo nina, "Aminna nande bapangku nadingken aku, tapi Tuhan kap si pekena-kena aku." Pekena-kena e ngaturken mopo nina istilah kalak Karo. Tapi si luar biasa idah kami, e peristiwa sanga reh Imam Samuel ku rumah bapana pe, maka reh nina Imam Samuel, "Dibata milih salah sada i bas anakndu jadi pengganti Raja Saul." Maka kerina anak-anak Ise si gagah-gagah perkasa kerina, si mbelin mbestang kerina, e ngenca itenahkenna. Tapi Daud ipediatna ermakan i mbalmbal. Tapi si luar biasa, ngenca idah Samuel kerina, aminna pe Samuel sempat ka nge tertipu, enda nge. Wis, enggo metunggung, meparas, e maka erkata ka Dibata, "Ula nen gedang ras jilena rupana. Aku la kunen si arah darat, tapi kunen si arah bas." E maka kerina anak Ise ndai enggo lewat, sada pe la ipilih. Labo ka terukuri Ise pe, Ise niku e bapa Daud nge la keri Ise. La terukuri bapana pe, maka lit denga anakna kepe sangana ermakan. Bahkan Imam Samuel kang si mpersingetisa, "E kin ngenca anakndu? Lanai kin lit anakndu si deban?" Bapana sitik pe la nginget ia, e ngatakenca, "Aminna pe aku itadingken nande bapangku, aminna pe aku ilupaken nande bapangku, tapi idilo Dibata aku. Ialo-alo Dibata aku." E maka reh nina Samuel, "Adi lenga kin reh anakndu ndai, lenga sibenaken upacara enda, e maka legilah." Jadi je siidah maka bas jabu pe, tuhu-tuhu Daud enda, dalam tanda petik, tidak diperhitungkan oleh ayah dan ibunya. Tapi Tuhan si mpekena-kena ia. Bage me pe i bas ndalani kegeluhenna, perbeben si sangat luar biasa, i bas ia enggo ipilih jadi raja, lenga ka bo langsung ia nangkih ku bas istana, justru i bas ia idilo Raja Saul ku istana, labo guna menduduki kursi tahta e, tapi justru menghibur Raja Saul enggo ka irasuki setan alu kulcapina, ngenca jore ukurna, je kang atena ilembingna Raja Daud. Bage pe persoalen si sangat luar biasa i bas terjadina pemberontaken anakna Absalom, si ersura-sura munuh ia, si erbahanca tuhu-tuhu posisi paling berat. Adina panglimana ngatakenca, "Silawanlah anakndu e, gegehen nge kita." Tapi posisi sekalak bapa nandangi anak tentu bagi istilah man buah si malakama. Adina lawan anakna, dia akan membunuh anaknya. Tapi ketika dia membiarkan anaknya memberontak, justru kerajaannya dan rakyat yang dipercayakan Tuhan kepadanya akan terganggu hidupnya. Luar biasa posisi si adapi Raja Daud i bas paksa si e. Si kerina ngenanami kiniseran si mberat. Bage pe persoalan-persoalan si nanamina i bas ia muat ndehara Uria. Si tuhu-tuhu maba perbeben si luat kesasian. Pustaka Si Badia ngatakenca lit empat anakna mate erkite-kiteken dosana si e. Ertina sukses kal pe Raja Daud ndai, melala nge perbeben kegeluhenna. Tapi si luar biasa i jenda, aminna pe ia bertahta, berkuasa, termurmur, mbelin, kebayakenna luar biasa, tapi katakenna i jenda, "O Tuhan, aku la meganjang rukur, la megombang pe." Sebabna sibaca i bas Masmur 16 ayat 5, i je ikatakenna, "O Tuhan, Kam kap kebayakenku." "O Tuhan, Kam kap kebayakenku," nina i jenda, aminna pe melala kal ertana, aminna pe ia menjadi nomor satu orang Israel i bas paksa si e, menduduki tahta kerajaan, la ia erpenalemen ku bas kekuasaanna e, la ia erpenalemen ku bas kebayakenna e, tapi igejapkenna Tuhan kap. Kebayakenku si tuhu-tuhu, labo erta, labo jabaten, labo pangkat, tapi Tuhan kap ertangku. Alu bage siidah maka konsep kegeluhen Daud enda, maka la ia meganjang ukur, la megombang nina, sebab igejapkenna kerina pasu-pasu e labo erkite-kiteken prestasina, labo erkite-kiteken perjuangenna, tapi erkite-kiteken pemere Dibata, anugerah Tuhan. Seh maka la lit akapna e dalan guna memegahken diri. Si erbahanca ia sombong, aminna pe ia ituduh kalak ka nge haus kekuasaan, haus jabatan. Lit fitnah i bas Raja Saul nari, maka Daud e tuhu-tuhu sekalak si haus kekuasaan. E maka katakenna i jenda, "La meganjang ukurku, la megombang aku, la kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatsa kuakap." Jadi Daud i jenda jujur ia ngerana man Tuhan, maka tuhu-tuhu labo ambisina menjadi seorang raja. E maka ndekah kal nge proses ngenca ia iurapi Nabi Samuel, Imam Samuel, maka menduduki tahta kerajaan. Ngenca Saul enggo ikuasai setan nge, enggo bunuhna man bana nge, maka tuhu-tuhu Daud naik tahta. E maka ikatakenna i jenda, i bas penalemenna man Tuhan, i bas keteruken ukurna erpengendes man Tuhan, e nge si erbahanca akapna puas i bas kegeluhenna. Jadi labo ernalem ku bas kebayaken ndai, labo ernalem ku bas kekuasaan ndai, tapi jelas katakenna, tapi enggo puas dingen dame kuakap, bali ras sekalak anak dame iakapna i bas ampun nandena. Sebab man Daud enda sendiri, Tuhan e desken permakan si tuhu-tuhu, si maba ia ku bas mbal-mbal si meratah, si maba ia ku bas lau si teneng permalerna. Aminna pe harus ngelewati kelbung si gelap, la ia mbiar jumpa cilaka, sebab Tuhan kap ras ia. E erbahanca maka teneng kal pusuhna, malem kal akapna bagi ras sekalak anak si tunduh i bas ampun nandena. Tentu e pe sejajar kang bagi si kataken i bas Roma 8:28, maka i bas kerina hal, i bas kerina peristiwa suka dan duka, sebagai orang Kristen pe kita tek arah e Dibata erdahin ngerehken si mehuli man banta, e maka tenang pusuhta ernalem bagi ngendesken diri man Tuhan. "Marilah kam kerina si latih dingen beraten," nina e. Enda jadi pergumulen kap mon-mon. Sebab kita kalak Kristen pe, bagi kenca dung kita ertoto, "Endesken kami bulat-bulat man bandu, Tuhan. Kibul-kibul bereken kami man bandu persoalen e, Tuhan. Amin," ninta, je kang mis ndengket kotak pe. Je kang mis kita la tenang. Aminna pe ninta, "Enggo endesken kami man bandu, Tuhan. Kibul-kibul, bulat-bulat, la lit tadingen kami man bandu kerina, Tuhan," ninta. Tapi dung amin ninte, "Gua kalah sekali," ninta kami bage. E maka la kita bagi sekalak anak si tunduh i bas ampun nandena. Tapi Daud i bas kerina persoalenna, i bas kerina pergumulen hidupna, endeskenna kerina man Tuhan. E maka gejapkenna, "Andiko enggo puas kal kuakap, dame kal pusuhku sebagai anak si tunduh i bas ampun nandena." Jadi kesaksin pengalaman rohani si nanami Daud i jenda, e ka me si ipesehna man kalak Israel i bas ayat 3 nina, "O Israel, ernalemlah man Tuhan genduari nari seh rasa lalap." Sebab i bas ajakna bangsa Israel ernalem man Tuhan, labo e soal nina kalak bage Dibata, nina kalak bage Dibata, tapi pengalaman pribadi. Enda pe i bas bahan PJJ-nta minggu enda kari mengket kita ku bas minggu sending. Si cerita i je soal perjumpan Yesus ras diberu perdenggal i Samaria. Maka nina kalak Samaria ndai man anak kutana, "Ntah ah nge Mesias e, sebab enggo turikenna kerina kegeluhenku." Si luar biasa akapna i je, ieteh Tuhan Yesus kerina kegeluhenna, e maka igejapna e kap Dibata si tuhu-tuhu. Adi kami muat kesimpulan, temukan dalam hidup kita pekerjaan Allah yang luar biasa. Adi ngasup kita ngidah pendahin Dibata si luar biasa i bas kegeluhenta, e maka ngasup kita ersaksi man kalak si deban dingen ngajak kalak si deban ernalem man Tuhan. Jadi persoalenta mon-mon mesera denga siakap ersaksi, mesera denga siakap ngajak kalak si deban guna ernalem man Tuhan, kita pe lenga menemukan pekerjaan Tuhan yang ajaib dalam hidup kita. E maka mon-mon siakap, "Ui, hebat ningen e adi ngasup mpelawes begu. Hebat ningen e adi banci totoken jelma e sehat." Padahal la siinget, nandeta si luar biasa sabar, si perlu sisaksiken man kalak si deban, bapanta si luar biasa berjuang membangun keluarga, si banci saksiken man kalak si deban, e pendahin-pendahin Dibata si luar biasa i bas kegeluhen enda. Jadi ate kami ngatakenca enda me sura-sura Dibata si harus sipeseh, uga kita nggejapken keleng ate Dibata, uga kita nggejapken penampat Dibata, uga tenengna pusuhta ernalem man Tuhan, bagi sekalak anak si tunduh i bas ampun nandena, em jadi kesaksin-kesaksin i bas kegeluhen enda, maka tuhu-tuhu banci ergegeh erkuasa dahin-dahin pebelangken Berita Si Meriah si lakoken kita i bas kegeluhen enda. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda igelari Minggu Moria, si katakenna i je nande si mereken kedamen. Adi Daud nde menggambarken i jenda ketenangen pusuhna, kedamen pusuhna, kepuasen pusuhna e me bagi anak tunduh i bas ampun nandena. E maka sungkun kami man bandu Moria, ndigan nai nge terakhir tunduh-tunduh anakndu bas ampunndu? Umur piga tahun nge akapndu si lanai si enggo pas lanai anak e tunduh bas ampunndu? Ertina selaku nande hadir i tengah-tengah doni enda bagi si kataken Calvin, gereja itu sebagai ibu bagi jemaatnya, maka bage ka me pe nande i tengah-tengah jabu ingan tinande ninta rusur, ingan si mereken kedamen, ketenangen, salah sada nina istilah, surga itu di telapak kaki ibu. Labo katakenna bas tapak-tapak kal situhuna ertina, tapi kami ngatakenca jenda ketika tidur di pangkuan ibu. Adina kuinget marenda Karo tunduh kita bas ampunne sapu-sapuna jembul-jembul tanne takal pe sempulna ka matante mis tu bagi angin sepoi-sepoi. Jenari nuri-nuri ia. Bahkan adi lit perbebenta maka kita nuri-nuri man bana janah tunduh bas ampunne. Persingetina kita, ajarkenna kita, mambur ka iluhne. E erbahanca lit ketenangan si sangat luar biasa, lit sada perasaan ada yang mendukung aku, ada yang mengasihi aku, ada yang menghargai aku. Bagem pernanden adina tunduh i bas ampunna. E maka ning kami ndai, ndigan nai nge terakhir anakndu tunduh bas ampunndu? Ndigan nai nge terakhir perbulangenndu tunduh bas ampunndu, si erbahanca tenang pusuhna, i bas bage buena perbeben-perbeben i darat ah, i bas bage buena tantangan-tantangan kegeluhen. Sebab lit ka nge nina anak-anak e adina pembantuna lawes rumah nari nina, e maka ia tangis nina. Adi nandena nge nadingken rumah nina, la diatena pe nina, bage kini. Maka alu bage situhuna tenengen akap anak ndai tunduh i bas ampun pembantuna asangken i bas ampun nandena. Ape ka adi nandena ka wanita karir misalnya, waktu itu adalah uang nina, maka bage kenca reh anakna e, "Jauh sana kamu. Bapak, mamak capek." Nina me bage kin. Bisa bage kakakndu perbapan e pe, "Aku bagenda nge mak persoalenku bas kantor." "Eh, enggo me turiken si lalap enda. Sibuk aku, aku pe latih," nindu, pe nandangi pembantu kang ngena turi nuri me bage kin. Jadi persoalen. E maka penungkunna i jenda ndigenai nge terakhir anak-anak e, anggota jabu e tunduh i bas ampun sekalak pernanden. E maka ituriken ndai i bas pengogenta, uga nina Paulus tare Titus, "Ajarkenlah diberu si enggo metua gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncikuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minum anggur. Ia nge arus ngajarken si mehuli." Ertina nagih minum anggur nina i jenda, e konotasina suka mabuk-mabukan. Ya. Jadi enda pe mbera-mbera la kita kerina enda demam apa pe seh ka ku bas mabuk me bage. Adi gundari bas Facebook ah kerina pernanden e mamerken enda bungaku, mana bungandu, bage kin. E maka gundari demam bunga kerina, mabuk bunga me bage kin. E maka lit ka buatna kan di bas Facebook ah, mbelang kal bulung bunga ndai bagi talas ah ndai. Kukomen, "Imbelang kal me," ningku. Lit denga terbelangen pendeta. E maka kami enggo penasaren kerna ciptaan Dibata enda bagi luar biasana nina. E maka kukomen, "Si penting ula kam mabuk. Ula kam mabuk." Ertina mabuk ningen e lanai sadar, ya, lanai sadar. Ertina lanai mengendalikan diri. Labo aku melarang, ya, labo aku melarang. Labo kuakap salah, sebab aku sada sisi ngidah, enda salah sada cara Dibata mpekena doni enda, si ndube enggo gersang kerina, la lit waktunta nuan-nuan, gundari enggo nuan-nuan kerina, ini produk oksigenna sangat luar biasa situhuna. Saja ula mabuk, bage saja maksudku, ula mabuk. Mabuk enda pe tentuna melala ka nge si deban, labo saja mabuk bunga, tapi banci kang mabuk soal jabaten, mabuk soal belanja, misalna, melala si bage. E maka nina bas Covid enda salah sada vitaminna si kurang ena vitamin mol nina me bage. Vitamin mol si kurang e nina, uga maka pernanden enggo berjut rusur e ningen, lanai ku mol sada pe nina, e vitamin molna si kurang nina bage kin. Salah sada mabuk mol gelarna me bage kin. Ya, jadi ertina ngatakenca i jenda man orang-orang tua si enggo lanjut umurna, ia harus mereken contoh, mereken teladan si mehuli, gelah kerina pernanden-pernanden si nguda denga banci patuh man perbulangenna, gelah alu bage ise pe la ncekuraki Berita Si Meriah si bereken si rehna i bas Dibata nari. Jadi, ape ka kam moria-moria si senior, ya, aku rebih kuikuti ka kap sitik-sitik ulang tahun Moria se-GBKP si babai Pendeta Jenny Beru Keliat. Adi cikurak denga kam situhuna e 50 tahun si lewat e jamanna nina. Mulihken kam ku tahun 50 tahun si lewat nina, tahun 70-en e nina. Enggo tahun 2020 kita genduari me bage kin. E maka lit kin Moria misalna ia senior bas gereja enda, lit kapna si la mehuli, labo tegorna langsung, labo persingetina langsung, tapi cekurakkenna nina, produk tahun 70-en e nina bage kin. Ertina lanai pas i bas jaman enda, lanai pas i bas jaman enda. Jadi ertina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus, maka la banci lang i bas kita ndalani kegeluhen enda, i bas erbage-bage perbeben kegeluhenta hanya satu tempat perhentian kita, e me Jesus. E me Tuhan. I bas kita ngendesken kerina kegeluhenta e. Janah adina ndai Calvin ngatakenca gereja adalah ibu bagi jemaatnya, enda ka me pe ijembaken man bandu Moria i tengah-tengah jabu. Moria cerdas, Moria cerdik, Moria bijaksana, Moria si tuhu-tuhu mengabdikan total hidupnya untuk keluarga. Adi sibaca bas Amsal 31, ia si melaunna tunduh, ia ka si melaunna medak. Me bage nge bas jabunta? Si melampasna tunduh. Si melaunna tunduh, si lampasna medak. Ya. Me bage nge bas jabunta bage. Oh, ertina ngeruk pintu pe kam nge permoria me bage. Labo perbapan nari, labo anak-anak me bage. Ertina e salah sada. Jenari adi sinen i bas Moria si mehuli erpalasken Amsal 31 nina ndai, i je ikatakenna labo saja penikmat berkat yang diberikan oleh Tuhan melalui suaminya, tapi menjadi mitra suaminya mengelola ekonomi. Mengelola ekonomi, maka nina, "Kam penolong, labo penodong," nina. Janah kam penolong, labo penodong. Si erbahanca tuhu-tuhu megah akap perbulangen e. I bas ia ndahiken dahinna e, sebab lit topangen, lit sada ingan pengadin ngampeken takalna si enggo hampir pecah erkite-kiteken persoalen bas kantor, persoalen bas dalan, persoalen tengah lingkungen. Kuja nari akapndu banci perbapan e nuri-nuri, adi la kin man bandu Moria. E maka bukalah hati, me bage. E maka i bas invokasiota ndai nina, "Ukurkenlah mbages-mbages ope denga idalankenndu, maka kai pe si lakokenndu tuhu mehuli jadina." Istilah kalak Karo nina siksik lebe maka tindes. Labo saja i bas berkata-kata, tapi pe i bas tindaken. E maka i bas kegeluhen enda nina lit telu cara kalak mengambil keputusan. Lit telu cara kalak muat keputusan. Si pemena nina teleologis, tujuan menentukan proses. E maka lit nge jelma si penting seh tujun, adi prosesna e uga pe lo dalih, si penting dat. Ya, si penting dat. Tapi adi kalak si bage dungna akan stres, karena tujuan-tujuan itu tidak akan pernah memuaskan hidupnya. Si peduaken lit ketat i bas aturen. La nggit E maka lit pernanden e. Takaliken kang bereken ko man kang, man bangku," nina. Sebab selama enda pe labo kepe kapna cocok man takalikanna, tapi ban la lit senna gelahna besur anakku e atena maka berekenna usur takalikanna ndai. Si bereken kan. Adi sanga rembus angin kaling sungsung e, tiarap. Maka, adi bage kami, semua wanita punya kelebihan yang luar biasa. Dan ningku ndai, enda tergantung bas kita Mamre, uga kin sibahan mulie, senyumna ras rawan e situhuna, lit i bas kendalina. Kan itu dari kita, ya, tapi kan usul, mereka bicina, cukupi belanjana. Sehat ia, pulang ia. Tambahna, la pernah kena wangi, la mbau kam kita, la pernah setuju kena wangi. Kan bage. Tentu enda menjadi permenungenta. Lalu bage kerina kita saling mendukung, lalu bage banci Moria tangguh, Moria bijaksana, Moria si maba dame tengah-tengah jaman. Amin. Ras kita. Terpuji gelarNdu si badia, o Tuhan, i bas Kam enggo ngerana man kami, uga Daud i tengah-tengah buena pergumulenna, sada tempat perhentianna, e me Tuhan. Desken anak i bas ampun nari. Bage me kami pe i bas erbage-bage perbeben geluh kami, i bas erbage-bage perukuren-perukuren si la terukuri kami, kerina ibaba kami ku Tuhan, ngambekenca man Tuhan, tenengken kami i bas Tuhan, desken anak i bas ampun nari. Bage me pe Tuhan, Kam dage si pengasup kami ndalanken kataNdu. I bas erbage-bage si la bagi ukur enda pe, ngasup kami tetap lias ras keleng atendu, mengucap syukur i bas kerina paksa, mengucap syukur e me erbahanca kami tuhu-tuhu sehat megegeh. La lit malu ate ras keri ate. I je kepayahken si tuhu-tuhu, pengasup dage kami ngelakoken kataNdu. I bas Kristus Jesus alokenNdu pertoton kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, taruhken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i tengah-tengah doni enda, nina dage. Aku tek man Dibata, Bapa si ras sibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, Anakna si Dibata, si jadi saksi badia, tuhu Kristus. kena agi anak-anak, datken kekelengen si ringan i bas nari. Sama paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur. O senina-seninangku, inget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah tulangdu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Roma 12 ayat 1a. Kita nehken persembahen si puji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 385. Babalah persembahen si meriah. Mari ras-ras kita ertoto kerna persembahen ras toto singapata. I adep-adepenNdu si badia, i bas pusuh kami si bagesna, enggo isikapken kami persembahken man baNdu, o Tuhan. I bas paksana pagi iendesken kami arah gerejaNdu, jadilah e persembahen si meriah si ngena akapNdu. Jadilah e gegeh i bas gerejaNdu ndalanken pelayanen, baik i tengah-tengah runggun, bage pe i tengah-tengah sinodal, alu bage Tuhan, kerina dahin-dahin i bas runggun, dahin-dahin secara sinodal, banci erdalan alu mehuli. Kam si ngajari anak-anakNdu si ipercayakenNdu mengelola persembahen enda, gelah mbelin kal gunana i bas pekena-kena pelayanen, gelah banci erteguhna persadan, erteridahna kesaksi, ertergejapna pelayanen si lakoken i bas gerejaNdu, mbabe bana gerejaNdu tuhu-tuhu jadi aronndu, maba pasu-pasu, nehken berita keselamaten ku belang-belang doni enda. Bapa si Mada Kuasa, usekenNdu tole pasu-pasuNdu man kami kerina anak-anakNdu. I bas kami ndahiken dahin kami peperentaren si reh i bas Kam nari, ngajari kami, pengasup kami ndahikenca. I bas dahin si dahiken kami bage pe usaha si iberekenNdu man kami, banci kerina ikelola kami alu mehuli, hikmat surgawi pengasup kami, ngidah peluang-peluang si lit, lako menumbuh kembangken erdahin, bage pe usaha si percayaken Tuhan man kami. Ertambah-tambahlah kiniteken kami, ertambah-tambah gegeh kami, mpehaga permuliaken Kam, ertambah-tambah gegeh kami, i bas si keleng-kelengen, si sampak-sampaken, i bas bapa-bapan geluh enda. Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu, kerna kegiatan-kegiatan si bakal ilakoken i tengah-tengah gerejaNdu, GBKP si telu sada enda, baik i bas PA, bage pe i bas perpulungen jabu-jabu, endesken kami man bandu Tuhan. Kerina i teruh kendalindu, maka media-media si pakeken pe tuhu-tuhu bage kami ngejapken ersada i bas Tuhan. Aminna pe banci secara fisik kami pedauh-dauh erkite-kiteken situasi COVID-19 enda. La ngkurangi semangat kami i bas er-PA, la ngkurangi semangat kami i bas perpulungen jabu-jabu, sebab i je kap sumber gegeh kami, i je sumber pemeteh kami, berbagi pengalaman kami, berbagi informasi kami, saling mendoaken kami, megegeh kami i bas ndalani kegeluhen, maka kami banci menjadi pribadi pemenang i bas doni enda. Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, melala denga dahin-dahin si enggo iprogramken tengah-tengah gerejandu, musyawarah sidi anggota jemaat pe, endesken kami man bandu Tuhan, sada wadah ingan kami arih-arih ras perpulungenndu kerina, guna ngidah kecibal gereja kami, guna banci mereken masuken-masuken, uga maka erulina pelayanen i bas tahun-tahun si reh enda. Kam si mpengasup BPMR, raduken ras kerina serayan-serayanndu, i bas ngelaporken kerina pendahin pelayanen, bage pe berekenndu ukur si mbersih man perpulungenndu, gelah i bas ngidah si la payo pe, nurikenca alu payo gelah banci pekenna, bage pe mereken ide-ide si cemerlang sesuai dengan kebutuhen jemaat i bas jaman genduari enda. Alu bage pelayanan-pelayanan si lakoken i bas paksa-paksa si reh enda pe up to date ia, sue ras keberadaan ras kebutuhen jemaat e. Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, ertoto kami man bandu pe kerna anak-anakndu si erlajar katekisasi, bage pe si aloken atena, gelah banci e jadi persiapenna menjadi Kristen si dewasa, Kristen si ertanggung jawab, Kristen si ersaksi kerna kemulianndu. Anak-anakndu, kembahenndu si menghandle pembelajaran enda pe, demindu alu kuasa Kesahndu si Badia, gelah materi-materi besek e pe banci turah erbuah i bas anak-anakndu si erlajar. Bage pe si atena ngaloken pemasu-masun desken kami man bandu Tuhan. Kam si tetap ukurna pedauh kerina alat-alat. Keluarga pekepar persiapkenndu jadi keluarga besar si ersada i bas Tuhan. Alu bage anak kami si ngaloken pemasu-masun pe banci tutus atena i bas njabuken bana si keleng-kelengen ia. Ras-ras ia menjaga kebadian perjabun e, seh maka jabuna jabu si ipasu-pasu Tuhan, bage pe jabu si maba pasu-pasu ku tengah-tengah doni enda. Dibata Bapa kami, i bas si kerina ertoto kami nandangi kerina serayan-serayanndu, gelah ngasup jadi permakan si tuhu-tuhu nandangi kerina ngalami perpulungenndu. Bapa, totoken kami pe anak-anakndu si ngenehken persembahen pengataken bujurna, endesken kami man bandu, kam si ras mulih man bana, nambah-nambahken rejeki. Bage pe Tuhan, ertoto kami ngataken bujur i bas keluarga kekelengen kami, Bapa Neymar Purba, enggo ka tubuh anak diberu, si enggo iban gelarna Jovanka Lopanta Beru Purba. Endesken kami man bandu Tuhan, nande si baru bersalin gelah sempurna kesehatenna, berekenndu gegeh man keluarga i bas ngepkep pebelin-belin anak enda, gelah banci jadi anak si sehat megegeh i bas Tuhan, bage pe tumbuh kembangna endesken kami man Tuhan, gelah bertumbuh sempurna secara jasmani ras rohani, perkembangan mental, kecerdasen, bage pe rasa percaya dirina, gelah jadi anak si maba pasu-pasu, jadi kemulian man gelar Tuhan. Bage pe ertoto kami man bandu kerna acara ngapuli i tengah-tengah runggun enda, endesken kami man bandu Tuhan, gelah Kam si makeken runggun enda, makeken perpulungenndu, nehken keleng ate, perhatin, nandangi keluarga kekelengen kami, Jepri Sembiring. Gelah tuhu-tuhu banci ndatken gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Alu bage Tuhan, la ia tetap ernggeleh ate, la ia tetap i bas kecekan ate, maka semangat ia i bas ndalani kegeluhen enda. Dibata Bapa kami, ertoto kami man bandu pe kerna anak-anakndu si erulang tahun i bas minggu enda. Endesken kami man bandu Tuhan, i bas kerina perdalanen kegeluhenna. Totoken kami Pes Binaya Beru Ginting, Oktaviani Aurelia, Karinanta Beru Sinuraya, bage pe Bodi Valentino, Alandro Nugraha Bangun, ras Nanita Beru Ginting, Rekita Loina Putri Beru Ginting, Fernita Beru Sembiring Tanggia, bage pe Christian Resetio Tarigan, endesken kami tuhu-tuhu i bas pertambahen umurna, ertambah-tambahlah tetap hikmat kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, ertambah-tambah kedewasan i bas kiniteken. Kam si nutuk ia alu kuasa Kesah Si Badia, ndauh i bas kerina sakit pinakit nari, maka alu bage Tuhan, wari-wari si reh enda pe idalanina alu meriah ukur, bage pe kerina sura-surana si langa idatkenna, tetap pe isemangatina dirina guna ndatkenca erpengendes man Tuhan, gelah ipasu-pasu Tuhan, kai si metedeh atena e pe banci ialokenna i bas paksana jadi kemulian man gelarNdu. Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu nandangi kerina Moria-Moria se-GBKP enda, i bas ulang tahunna si pe-63-ken enda, maka kuasa Kesah Si Badialah si erdahin i bas pusuh peratenna, maka semakin berhikmat, semakin bijaksana, bage pe semakin sabar, bage pe semakin ngasup maba suasana teduh i tengah-tengah jabu, bage pe menjadi pendoa siapaat man kerina anak, bage pe man perbulangen, bage pe man keluarga besar, bage pe man gereja, man bangsa enda. Alu bage Tuhan, kerina Moria-Moria banci tuhu-tuhu jadi aron Tuhan membentuk keluarga, jadi aron perbapan maba keluarga si kemalangen man Tuhan. Tek kami keteladanen si cidahken Moria tengah-tengah jabu, erbahanca anak pe erkemalangen man Tuhan, perbulangen pe erkeleng ate man bana, dame Kristuslah erdahin i bas kerina jabu-jabu kami. Bage pe pengasup kami, Tuhan, ncidahken keleng ate kami man nande kami, aminna pe lit kami si lanai ernande, tapi ngasup kami ngergai kerina si lakokenna, ngergai pernanden i tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan, si lit denga nande kami, tentuna lebih ka icidahken kami keleng ate kami man bana, ngidah uga perjuangenna i bas ngkepkep gelih-gelih ras ngajari kami guna nehken si mehuli. Bapa si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu pe kerna bangsa ras negara kami enda, gelah kami tetap senjayangsa i bas kerina dampar kegeluhen berbangsa ras bernegara, khususna i bas kami berjuang ras-ras ngelawan COVID-19. Pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah kami kerina rakyat Indonesia pe menjadi rakyat si patuh menjaga protokol kesehatan. Ula kami sembarangan, ula kami sembrono, gelah kami ula menjadi media penyebar virus e. Bage pe pemerintahan kami si terus berjuang ndatken vaksinna, endesken kami man baNdu, Tuhan, peneliti-peneliti, berekenNdu hikmat kepentaren, gelah i bas paksana banci e isehken man kerina rakyat e, alu bage Tuhan lanai jadi kebiaren COVID e, alu bage enggo banci kami erdahin alu mehuli, bage pe beribadah bagi biasana kami beribadah i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe persekutuan-persekutuan si debanna. Sebab tek kami, Tuhan, makna persada e, e me jumpa serta pendayo si salamen, bahkan si dakuken nanam keleng ate si luar biasa. Mari Tuhan, mekuah ateNdu, sampati pemerintahan kami, sampati kami kerina, i bas gelarNdu banci ndauh COVID-19 enda. Enda me toto pengarapen kami, ipeseh kami man baNdu, i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari ras-ras kita tedis. Mari sisehken perpadanen man Dibata. Moria idilo Dibata jadi nande si pentar ingan tertande man isi jabu. Erdahin dingen totokenlah nande i tengah-tengah jabundu, maka ngasup ia jadi nande ingan tertande. Perpadan kami, Tuhan, gagai nande kami, sebab Kam si Sitatang-tatanglah kam i bas jabu, maka dame geluhndu, erguna me geluhndu i bas gereja ras masyarakat. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 350, Kelengi Kebenaran. Ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage, O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, reh kinirajanNdu, seh peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi kami salah kalak man kami. Ola min kami kami bas Tuhan. Ragam-ragam kami si sendah. Sebab Bapa si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si erkana-kana. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelibarui Dibata, maka ngasup jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gereja, ras masyarakat, dingen ise jabu notoken ras ngergai Moria. Dalankenlah e, ipengasupna kam alu pasu-pasuna, aloken dage pasu-pasu Dibata. Dibata sungkul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Ya, jadi gundari kuakap man kam keluarga si anakta atena ipasu-pasu i bas wari Sabtu enda, enggo banci kam ku lebe enda. Waktu ipersilaken kami. Pertama-tama dai, selamat wari Minggu man banta kerina. Terlebih-lebih i bas wari sekali enda, Moria kami erulang tahun. Selamat kami lebe. Kami jenda tedis, engkap kena guna ngataken kerna anak kami, Dapin Rio Sasongko Tarigan. Anak kami enda enggo resmi jadi anak kami. E maka, kata ngenca terpeseh kami man banta kerina. Sebabna keadaan enda si erbanca. La banci iundang kami kam kerina. Hanya toto ras toto kerina pengharapen kami. Gelah i bas perjabun anak kami si dilaki ras si diberu banci erdalan alu mehuli. Enda me harapen, enda me pemindon kami man bandu kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Lit kuakap si kurang, artina kandu. Anak kami enda ipasu-pasu tanggal 24. Jam 8 ibenaken secara streaming. Hanya saja kami keluarga mengharapkan radu ras kita nyaksikenca. La gia banci kita sitatapen ndu. Nah, toto kerina en sada kemegahen man kami sada keluarga. Enda me kerna mau bas kami nari keluarga, bujur man banta kerina, salam sehat kita kerina. Amin. Bujur man banta kerina, kami keluarga Barus nari, kami anggota Runggun GBKP Bandar Baru nari, Sibolangit, mengundang kita kerina jenda mawan jemaat GBKP si telu sada Bekasi enda, banci kita ras-ras menyaksikan acara pasu-pasu kami pada tanggal 24 Oktober jam 8 pagi-pagi, secara live streaming di channel GBKP si telu sada. Aku gelarku Yolilita Anastasia beru Barus, begere Sembiring Meliala. Sekarang bujur. Ipersingeti kami man banta orang tua, kerna kebaktin anak-anak sekolah minggu. bas cakapta Moria, i bas 31 Mangkasiban aksi sosial man Moriata, e maka i jenda si endesken si mewakili aksi sosial enda mewakili Moria, tapi kari kerina si endesken ku rumah-rumah si enggo sijapa Moriata si siakap memang saat enda si menghampaten i bas aksi enda. E maka idilo kami i jenda man kam Moria kami Nande Septian Tarigan, banci kam ku lebe enda si mewakili Moria si ngaloken aksi sosial i bas Moria Runggun GBKP 11. Enda aksi enda sekalian kita aksi merayaken ulang tahun Moria ke-63 tahun tahun enda. Ya, bujur. Tuhan memberkati. Terpujilah Tuhan arah kerina penampatan sampai aksi sosial si enggo sipepulung i bas empat sektorta, dan enda kami kerina enggo siendesken i bas wari enda man kerina Moriata i bas gerejata GBKP 11. Jadi, man bandu ndai kerina si enggo idilo kami, kam sesi Moria Runggunta, ku lebe kam, Ketua Moria Runggun, ku lebe kam, ras Ketua empat sektor mari ku lebe.